Syibran bisyibrin, sijeuengkai sihasta deumi sihasta. Wa dzira'an bidzira'in, bacut deumi bacut, taikot pola, taikot pikiran, taikot cara hidup, taikot cara pembangunan, taikot cara membangun nanggroe seperti nyang na bak ureuëng-ureuëng sebelum tanyoe. Tanyoe umat terakhir, na ureuëng di likot tanyoe umat-umat awai. Mereka mantong eksis, kekal jejak dari keturunan mereka sampai inoe hat mantong na. Geutanyong lé para sahabat, "Qulna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al Yahuda wan Nasara, peue Yahudi dan Nasrani?" Geujaweueb lé Rasulullah, geujaweueb lé Rasulullah, qala, "Faman, na laén teuma seulaén Yahudi Nasrani?" Watée lôn kheun geutanyoe taikot ureuëng-ureuëng awai, jaweueb Rasulullah, "Faman, na ureuëng laén. Na ureuëng laén nyang lôn maksudkan." Tidak ada lain, Yahudi Nasrani. Hadirin yang dirahmati Allah, dalam cerita Al-Quran, kaum Ad, kaum Ad, umat daripada Nabi Hud. Kaum Ad, umat daripada Nabi Hud. Digambarkan di dalam kitab tafsir, mereka makhluk, mereka manusia terbesar yang paling raya, 36 meter manyam. 36 meter kaum Ad manyam. Nyang paleng ubit cebol, 24 meter. Nyan ubit that, ék that ureuëng 24 meter. Raya nyang paleng raya dalam kawan, 36 meter. 36 meter raya. Nyan kaum Ad. Ketika mungkar kepada Allah, trok Nabi Hud geusampaikan syariat, geusampaikan tauhid, mereka menolak. Lalu oleh Allah geubasmi mereka trok bak krak. Hana tinggai sapeue-sapeue pih. Trok bak aneuk miet cah meunyah. Ketika Allah menimpakan musibah, bala kepada mereka, jak trok bak geurupoh manok habéh. Habéh trok bak geurupoh manok. Hana tinggai sisa. Umat awai nyang mungkar mandum lenyap, dilenyapkan oleh Allah. Bak watée mereka menolak ketauhidan yang dibawa oleh Rasulullah. Yang kedua, kaum Nabi Saleh bernama kaum Tsamud. Kaum Tsamud menolak ketauhidan yang dibawa oleh Rasul, oleh Nabi Saleh, dilenyapkan oleh Allah. Trok bak cah meunyah hana tinggai. Habéh disampôh oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nan cit kaum Tsamud hana. Nan cit kaum Ad hana. Ashabul Aikah, salah satu daripada kaum yang dilenyapkan oleh Allah, cerita di dalam Al-Quran. Nabi mereka, Nabi Syu'aib alaihissalam, geupeulenyap oleh Allah. Kaum Nabi Lut jimeukawen agam deungon agam, inong deungon inong. Geubalek bumoe lé malaikat Jibril, geusudoh bumoe ngon sayeuep Jibril, geupeupo u langét. Keumudian di langét geubalek yub u ateueh, u ateueh yub geutipék bak thon. Bina makhluk hidup di bawah tanah, itamong di bawah tanah, karena ka geubalek bumoe. Trok bak aneuk manyak nyang lahé yak nyoe, lenyap, maté seuketika. Hana tinggai cit. Nyang aneh, nyang aneh. Yahudi, Nasrani, mungkar kepada Allah luar biasa. Membunuh nabi, membunuh rasul. Nabi Zakaria jipoh lé Yahudi. Nabi Yahya jipoh lé Yahudi. Kemungkaran mereka di atas kemungkaran kaum-kaum yang lain. Pertanyaan, kenapa mereka tidak dilenyapkan oleh Allah Subhanahu wa Taala? Meunyoe kaum laén, kaum Tsamud dilenyapkan. Kaum Ad dilenyapkan. Kaum Nabi Lut dilenyapkan. Kaum Nabi Nuh dilenyapkan. Kaum Yahudi dan Nasrani yang kemungkaran di atas kemungkaran kaum-kaum yang lain tetap tidak dilenyapkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan pertanyaan leupah raya. Pakon mereka tidak dilenyapkan? Geujaweueb lé para ulama, Yahudi dan Nasrani dua kaum yang merupakan lawan daripada umat Nabi Muhammad, cara geutanyoe mencari pahala, mereka tetap bertahan sampai akhir dunia. Dan mereka adalah penyambut Dajjal yang akan datang suatu saat. Mereka, kaum Yahudi dan Nasrani, adalah pelaku-pelaku kiamat dunia. Tanpa mereka, dunia tidak akan kiamat. Kiamat dunia secara bertahap, bacut demi bacut. Yang pelaku jih Nasrani dan Yahudi. Yahudi yang pelaku tahapan-tahapan kiamat. Bahwa sebelum kiamat akan trok Dajjal. Yahudi tukang sambot. Bahwa sebelum kiamat akan maraknya perzinaan. Yahudi yang mempelopori. Bahwa sebelum kiamat akan marak riba, Yahudi sebagai pelopor. Riba bank, Yahudi yang peugöt bank pertama kali di ateueh rhueng donya. Sehingga jiikot oleh kaum muslimin dan kaum muslimat. Bak watée na ulama nyang peugah hareuem, hareuem cok péng bank, mita ceulah untuk bék hareuem. Mita ceulah untuk halal. Agar mangat terikot kepada Yahudi dan Nasrani. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, dua hadis Nabi yang menggambarkan tentang masa dan masa lagée Nabi gambarkan ka trok. Meunyoe taamati dengan pandangan yang jeli, taamati dengan suasana até yang tenang, tidak berpihak, netral dalam menilai, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang berlangsung. Yang Nabi gambarkan tengah terjadi. Yang Nabi peugah persis kita hidup saat ini dalam masa seperti yang digambarkan oleh Nabi sallallahu